Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 18 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure in vizit bann kordgard e stasyon tenny dife lo Praslin avek bi vwar ki bann defi bann zofisye laba pe fer fas avek. Minis responsab pour Imigrasyon ek Leta Sivil i dir ki son minister pe al revwar lalwa sitwayennte pour fer sir ki annan en pe plis kontrol. Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima in terminen e bann partisipan in mentenir zot desizyon ki zot ti pran Paris an 2015 pour konbat sanzman klima. E Zimbabwe, lafoul pe selebre dan kapital e pe demann depar Prezidan Robert Mugabe. Bann detay aprezan, Prezidan Danny Faure i donn son langazman Departman Lapolis ki travay renovasyon pou fer lo kordgard Baie Ste Anne, ouswa sa kordgard a refer konpletman avek tou son servis e resours neseser. I ti dir sa pandan rankont ki i ti fer apre ki i ti vizit kordgard Grand Anse, Baie Ste Anne e osi stasyon Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz lo Zil Eve, Baie Ste Anne Praslin. Prezidan Danny Faure ti ganny akonpannyen lo sa vizit par Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, Attorney Zeneral Msye Frank Ali, Komisyoner Lapolis Msye Kishna Labonte, parmi lezot o zofisye dan lapolis. Bi son vizit ti pour war en pe bann defi ki lapolis i annan lo Praslin e anmenmtan vwar leta bann lenfrastriktir lo Praslin. Premye landrwa ki Prezidan ti vizite ti kordgard Grand Anse ki fek ganny konstri. Se Sirentandan James Matombe ki ansarz sa stasyon, annefe li ki zofisye ansarz pour Praslin La Digue. Sa nouvo stasyon i enn ki modern avek plizyer fasilite tel ki lasal computer, en lofis pour CID, landrwa pour fer interview, kaso parmi lezot. Nou ti aprann ki annan serten travay striktirel ki pou ganny fer avan son louvertir ofisyel ki ti'n ganny ranvoye pour pli tar akoz in annan sanzman dan pos komisyoner. Answit, Prezidan Faure ti al vizit kordgard Baie Ste Anne, ki enn bann pli vye kordgard dan pei. I egziste depi dan bann lannen 1900. Sa stasyon ti ganny servi konman lapos. Kordgard Baie Ste Anne i ganny servi selman konman en stasyon pour raporte, me byento keksoz i kapab sanze. Finalman, i ti vizit stasyon tenny dife ek sovtaz ki trouve lo Zil Eve. La i ti ganny akeyir par responsab stasyon, Joachim Marie. Antou, i annan en ventenn zofisye, me zot pe target omwen 30. Dan sa batiman, i mank en pe fan. Zofisye ansarz i dir ki zot annan lentansyon enstal air condition. Apre sa trwa vizit, Prezidan ti zwenn avek bann responsab dan en rankont kot kordgard Grand Anse. Dapre Depite Komisyoner Romano Songor, Prezidan Faure in donn son langazman swa pour renove oubyen refer antyerman kordgard Baie Ste Anne avek tou son fasilite, parey en kordgard i devret fonksyonnen. Prezidan in donn komisyoner son langazman, se ki nou pou bezwen renovate e si neseser refer en kordgard Baie Ste Anne ki vin en kordgard ki fully operasyonnel avek tou bann resours enportan. Par egzanp, CID, General Duties, son Dog Unit, son osi byen ki Marine Unit, pour kapab reponn a bezwen sa travay ki nou pe fer pour nou konbat krim lo Praslin. Minis responsab pour Limigrasyon ek Leta Sivil i dir ki son minister pe al revwar lalwa sitwayennte pour fer sir ki annan en pe plis kontrol. Minis Myriam Telemaque ti dir sa letan i ti pe reponn kestyon bann manm Lasanble Nasyonal dan sesyon pour diskit bidze pour son minister pour 2018. Apre ki bann manm Lasanble ti'n ganny leklersisman lo plizyer depans ki sa minister i anvizaze fer, zot ti aprouv son bidze ki en sonm en pti pe plis ki 57 milyon roupi. Pandan diskisyon lo bidze Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil, parey lezot sesyon diskit bidze, bann manm Lasanble ti rod leklersisman sirtou lo bann logmantasyon ki'n annan dan diferan seksyon sa bidze. Pour Departman Lanplwa, par egzanp, Sekreter Prensipal Jules Baker ti eksplike ki logmantasyon plis ki 3 milyon roupi i annan pour fer avek bann diferan progranm ki sa minister pe met an plas, restriktirasyon sa departman, nouvo lofis lo Praslin e osi en transpor ki zot in aste, parmi lezot. Bann manm ti osi anvi konn plis lo sa ki pe ganny fer pour protez travayer Seselwa, sirtou kot i annan bann rapor labi, lokaliz bann pos e osi sa prosesis pour anploy travayer etranze. Kondisyon ki nou pou mete anba nou polisi ki avan ler ki en travayer etranze i antre dan pei, i bezwen submit en localization plan, i bezwen submit kontra sa travay ki'n fini ganny agree laba deor, e fer sir ki tou le de parti i agree, pour ki nou fer konmsi i napa en dispute demen bomaten, kot i kler. Lakantite etranze ki ganny sitwayennte Seselwa i en lot size ki bann manm ti osi kestyonnen. Pour sa, Minis Telemaque ti dir ki byento lalwa sitwayennte pe al ganny revwar pour fer ki i annan en kontrol. Mon krwar nou pou bezwen ki nou'n diskite deza. Nou pou bezwen al reget sa Lalwa citizenship, akoz nou'n fini diskite avek nou management kot Imigrasyon. Sa i nou lot proze, nou'n fini avek Immigration Bill, e la prezan nou ava antre lo citizenship. Bann MNA ti osi annan kestyon lo size akoz ki Departman Imigrasyon pa anploy bann dimoun ki reste pli lwen ki Au Cap, sirtou lefet ki annan bokou lentere sorti kot bann zenn ki reste dan bann rezyon Au Cap e an montan. Pour sa, Minis Telemaque ti dir ki letid pe fer pour vwar posibilite ki sa i sanze. Touzour lo kote imigrasyon, dirizan lopozisyon ti rod plis klarifikasyon lo size serten bann travayer imigrasyon ki travay dan biro, ki santi ki zot saler pa pe ganny gete parey bann travayer lo erport. Ler en scheme of service i met an plas, i annan keksoz ki mars avek, par egzanp, educational skills, and then ou bezwen sa dimoun leksperyans. Nou'n santi ki nou bann staff konmela bokou dan ki pe fer sa bann louvraz, zot annan en pe leksperyans, me zot napa sa educational skills. Nou'n fer training, pour zot al training, nou fer par semenn. Nou donn zot transpor, nou donn zot snacks ler zot pe train. Still, Onorab, i annan pe refiz al training. E nou pa kapab kontinyen pour ogmant zot saler si zot pa al training, akoz i demande dan zot scheme of service ki zot annan sa bout training. Alafen bann diskisyon, ler ki bann manm ti'n satisfe avek bann klarifikasyon ki zot ti'n gannyen, Lasanble ti aprouv bidze en pti pe plis ki 57 milyon roupi ki ti'n ganny propoze pour sa minister. Demen nou zwenn lemonn pour selebre Lazournen Enternasyonal bann Zonm. Dan son mesaz pour sa lazournen, Minis pour Zafer Lafanmir, Madanm Jeanne Siméon, i dir ki sa i en zour pour reflesir lo kontribisyon bann zonm e garson Seselwa dan lafanmir e lakominote. En zour pour reflesir ki atraver nou bann relasyon e partenarya, zonm ek fanm, fiy ek garson, i kapab travay ansanm pour anmenn progre edikasyonnel, ekonomik e sosyal dan lasosyete. I osi en zour pour rekonnet lakonplisman bann zonm ek garson e remersi zot pour zot sakrifis. Tenm sa lannen i selebre zonm ek garson dan nou lavi. En tenm avek en mesaz pozitiv ki rapel nou ki malgre bann defi, bokou zonm e garson pe desarz zot responsabilite dan zot fanmir e lakominote. Tro souvan nou tant pour konsantre lo keksoz negativ dan lasosyete. I osi letan pour nou montre nou lapresyasyon bann garson e zonm ki pe fer bann diferans pozitiv dan sosyete. Tenm sa lannen i annan pour bi en lapel pour rekonnet ki laplipar zonm e garson i entansyone, travay dir e kontribye dan zot fanmir. I osi en rapel ki pa tou zonm ki loter vyolans domestik, bann alkolik e droger. Madanm Siméon i dir annou profite promot aksyon pozitiv nou bann garson ki briye dan lekol, bann ki refiz drog e lalkol, bann ki demontre bon kalite dirizan, bann ki debout for pour zot koleg e lite kont arselman dan lekol. Annou selebre bann bon keksoz dan nou bann zonm ek garson. E la aswar in annan en aktivite ki'n selebre lakonplisman bann zonm ek garson egzanpler. Sa aktivite anyel kot sa bann zonm ek garson in ganny rekonpanse fek terminen en pti pe letan pase kot lotel Eden Bleu e ti organize par Konsey Nasyonal Lafanmir. Se Philippe Barbé ki sorti gran ganyan pour sa lannen. I annan 54 an e i travay dan Lafors Defans Pep Sesel. Se minis ki ti prezant li avek son rekonpans. Mon partisip bokou avek bann zenn. Mon travay en kantite ek zot. E dan mon lavi toulezour, nou train dimoun, nou anmenn zot pour sanz zot lavi e sanz zot karakter e donn zot sa gidans pour zot vin sa bann bon dimoun ki demen nou bezwen dan lasosyete. Me apre, anler mon travay osi avek bann group legliz, kot mon al dan bann fwaye, nou travay, nou fer bann louvraz volonter. Konmsi sa i en keksoz ki mon kontan fer lo mwan menm. Pour protez semen Highway Providence, Minister responsab pour lanvironnman pe tir bann pye sed e ranplas zot avek mangliye. Sa se akoz letan pye sed i tonbe, i destabiliz later e sa i afekte striktir sa semen. Sa proze pour plant mangliye toudilon highway ki vir ek lagon Cascade in finanse par Global Environment Facility Special Climate Change ansanm avek Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima. Semen Highway Providence in fer lo semen konble. Avek letan, i annan pye sed ki'n pouse e detanzantan avek gro divan ek lapli i annan ki tonbe. Minister responsab pour lanvironnman in vwar ki ler bann pye sed i tonbe, i destabiliz later. Vi ki sa bann pye sed i borde lo sale, sa i fer ki i annan lerozyon e later pros avek sa semen i kontinyen grennen. Si sa sitiasyon i kontinyen, nou pou vwar, nou pou bezwen fer lezot mezir parey rock armouring, ki nou pa oule fer. Nou, nou oule ki en landrwa i reste pli natirel ki posib. Alor, sa aktivite ozordi se ki pou ranplas sa bann pye sed avek bann lezot pye dibwa ki kapab tenir, si ou oule, sa embankment en pti pe pli byen e protez sa highway. Sa bann mangliye ki zot pe plante pa pou zis protez lenfrastriktir sa semen, i pou osi ede tenir lakot, redwir lakantite salte e lezot debri ki al dan lanmer, e osi reanmenn biodiversite sa landrwa. Mangliye, nou konnen, i enn bann pye dibwa ki, si ou oule, fer ki nou biodiversite i ogmante. Par egzanp, pwason i kapab vini, lezot lavi, par egzanp, krab. So, nou konnen pour dir an se moman, dan Sesel, nou'n konmans vwar en logmantasyon dimoun pe rod krab dan mangliye. So, mangliye i atir sa bann lespes, ou war, akoz i harbour sa bann lespes. So, nou pe ekspekte ki sa bann lespes i ogmante dan lefitir. E nou pe ekspekte osi plis stabilite, si ou oule, dan sa lagon an term pour anpes lerozyon. Sa proze ki'n kout anviron 11 milyon roupi i osi enkli plant mangliye Anse Royale pre kot Liniversite Sesel, Roche Caiman deryer lekol Plaisance, Praslin e Curieuse. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.